Ha ti e mehˍ, viˉ naˬ teˇ pawˆ ha ti e mehˍ. Naˬ lo ngaˬ awˬ yiˬ awˬ yaˇ ha ti sheˍ, awˬ yiˬ awˬ ti awˬ yaˇ ki sheˍ. Ngaˬ ve haꞈ, ngaˬ ve haꞈ sheˍ. Haꞈ. Cawˬ pawˆ cawˬ shawˉ taˇ dawˇ la hk'e, cawˬ shawˉ taˇ dawˇ la. Nawˬ teh taˇ peuˬ a heˆ. Teˇ nawˬ hpawˇ nawˬ maˇ hk'e liˇ de a. Teˇ hpawˇ caˇ paw de a. Caˇ heˍ tiꞈ tuˉ hk'a sheˍ. Caˇ nawˇ hawˬ teˇ hpaˍ. Cawˬ tiꞈ piˇ a. Laˇ ve cawˬ jaˇ tuˬ. Maˇ shiˍ nyi pawˆ nehˉ g'a hk'a nehˉ, ngaˬ ve haꞈ. Nyi pawˆ kaꞈ teˇ chehˇ nyi chehˇ g'a teꞈ gaˇ viˇ. Liˇ nehˉ hkuˇ a, yawˇ mawˇ hk'a nawˇ leh nuˇ awˬ g'aw teh la heˆ law. Maˇ cawˬ nyi bawˬ piˇ mehˍ heˆ law ma, teˇ g'aˇ mehˍ heˆ law ma. Dawˇ kiˍ la. Chi a hk'a meuˇ shiˍ. A maˇ jaˇ suhˍ jaˇ miˇ nawˬ ca dawˇ kiˍ. Maˇ maˇ ce, maˇ maˇ ce. A kaˇ, ngaˬ nawˬ shawˉ hteh teˇ hpaˍ taˍ kiˍ heh ma lo hteh naˇ hk'aw. Cawˬ tcuhˍ te hteh chehˇ. Lo hteh naˇ ngaˬ maˇ te la heh. Kuˬ shaˉ lo bon hiˉ la k'aw leh ngaˬ a ca hk'a te. Ngaˬ k'ai ve hpawˇ. Awˬ bon hiˉ la k'aw leh yawˬ paˍ geh kaꞈ gaˬ chehˇ ngaˬ. Awˬ meh hk'a maweh teˇ hpaˍ, awˬ bon hiˉ piˇ ceh lo k'oˆ ve, awˬ ji awˬ pa geh kaꞈ gaˬ ve meh. Awˬ ji awˬ pa geh kaꞈ gaˬ chehˇ ngaˬ jaˇ. Teˇ awˬ bon ca k'awꞈ shiˍ ve heh ma lo a mi ni. Yawˇ lo k'oˆ hk'e taˇ dawˇ hteˇ meh, naˇ hehnˇ teˇ hpaˍ yawˇ yawˬ pa geh kaꞈ hk'a gaˬ te. Ha maˇ tuˬ te leh hk'e meh a ceh kawˆ ve law hpaˇ. Cuˇ lo ngaˬ lo cuˇ te miˇ lo ve law. Cuˇ lo a miˬ tuˬ shaw chehˇ te shiˍ cuˇ lo ve law. Maˇ tuˬ te shaˍ ceh leh ji a. Maˇ ngaw la heh kaꞈ po miˬ. Yaˇ Laˇ huˍ jaˇ ve, te miˬ daꞈ ma heh kaꞈ shawˍ piˇ leh, heh kaꞈ po miˬ te leh, a po a te chehˇ. Laˇ huˍ jaˇ teˇ hpaˍ nawˬ cuˇ lo ngaˬ kehˬ hk'aˇ lo, cuˇ ngaˬ ha kawˆ hpuˇ la heˆ. Chaw paˇ la heh hk'e g'awˇ maˇ suh cuˇ lo viˇ ma lo hk'e g'awˇ suh kiˬ lo te la ceˇ. Awˬ kaꞈ lanˇ k'ai chehˇ ceˇ. Awˬ paˇ te nawˇ ca k'awꞈ hk'aˬ maˇ tuˬ lu caˇ ciˇ ve la lu htaiˍ ciˇ ve la te nawˇ ve hpuˇ jaˇ ve tehꞈ. Hk'aˬ ne cuˇ lo kehˬ hk'aˇ nu a lo hk'a, ka taˇ nu cawˇ maˇ te lo te la ceˇ ha. Hk'e te lo ca k'awꞈ hk'aˬ tuˬ jaˇ awˬ kaꞈ lanˇ k'ai cawˇ jaˇ. Chehˇ sha jaˇ ceˇ. Cuˇ hk'aˆ hk'aˆ na na a kaꞈ laˇ. Ngaˬ heh kaꞈ yehˬ nu maˇ lu li tiˇ yehˬ. A shu hk'aˬ ngaˬ gaˇ heh, shu nyi htoˇ laˇ uiˍ sheh hk'aw geh ngaw meh. Ngaw leh mawˬ e กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม leh, awˬ bon jaˇ hpaˇ teˇ g'aˇ le a, a mawˇ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo ha leh jaˇ. Teˇ g'aˇ le chehˇ sha ve, chehˇ sha miˬ sha ve meh, awˬ g'aˇ sha cawˬ ve, awˬ bon jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ piˇ haˆ. Chi hpaˇ ve shawˉ hk'aw le กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ve chi hpaˇ hk'aw le. A ca, a ca iˉ hk'aˬ ve maˇ hkiˬ liˇ a hk'aˬ la suh tawˉ tuˬ tuˬ. Suh tawˉ tuˬ tuˬ hk'aˬ meh ha oˇ nyi a suh ca tawˉ bawˇ jaˇ ha piˇ lo. Bawˇ meh ca tawˉ kiˇ maˇ cawˬ hpehꞈ te. Awˬ ca ngaˬ pa ngaˬ yeˬ ve shu piˇ laˬ heˆ. Cawˬ k'awꞈ teꞈ hk'aˬ yaw meh ngaˬ. A suh hteh chi teˇ hpaˍ ca k'awꞈ tuˬ ve la. Mvuhˇ htaw suhˍ cawˬ liˇ hk'a la la. Eˬ, hk'e taw buiˬ jaˇ teˇ g'aˇ leh hk'a ngawˬ chehˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha ve. Eˬ, chi nawˉ le laˬ laiˬ hkiˉ laˬ laiˬ shaw hk'aw lo teꞈ tawˆ pehꞈ tuˬ yaˇ. Ngawˬ chehˇ teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ yaˇ oˬ, buiˬ jaˇ. Kiˇ lo ma, mvuhˇ htaw a hpehˇ, a hpehˇ liˇ yiˬ la ma, teˇ pawˆ naˉ nyi caˇ. Teˇ nawˉ suhˍ maˇ hkiˬ liˇ yiˬ, maˇ hk'aˬ lo a yiˬ la ngaˬ lehˬ hkiˬ te la, buiˬ jaˇ ve. Teˇ yiˬ la meh cuˬ hk'a pehꞈ nyi te k'oˆ yaˇ ngawˬ cuˬ. Teˇ miˇ ngawˬ, maˇ hkiˬ liˇ yiˬ meh. Maˇ hkiˬ liˇ hk'a tu dawˇ la hpawˇ la heˆ, yiˬ la hpehˇ la. A cawˇ daꞈ jaˇ. A cawˇ daꞈ shiˍ meh. Hk'aˬ maˇ na ma ngaˬ tawˇ ve. Hk'aˬ na leh hk'aˬ ngawˬ meh. Hk'aˬ maˇ na teˇ hpaˍ gaˇ ve laˬ heh maˇ shiˍ le. Awˬ kaˬ la ve tawˇ ba la hkawˇ uˉ ve te ve meh. Sha pawˆ a maˇ sha pawˆ. Haˍ g'awˇ leh suh law maˇ te maˇ te. Haˍ g'awˇ leh suh law maˇ te. Maˇ hkiˬ liˇ yiˇ neh cawˇ cawˇ shehˆ. Suh law maˇ te maˇ te. Maˇ paw shaˉ gaˬ maˇ haˍ g'awˇ mehˍ. Teˇ nyi k'o teˇ nyi g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ.